Jeśli tworzysz agentów za pomocą N8N, to prędzej czy później zdarzysz się z taką informacją, w której tutaj pod tym prezencikiem pojawia się informacja, że masz wersję 1.100.1, która została opublikowana 4 tygodnie temu, ale pojawiło się 5 nowych wersji, więc trzeba go zaktualizować. No i teraz jak klikniesz tutaj, to niestety nie dostaniesz zbyt pomocnych informacji. Te informacje, które tutaj się znajdują, są trudne, skomplikowane, niewiele mi wyjaśniają, w związku z czym stworzyłem ten krótki poradnik, jak zupdate'ować N8N, kiedy korzystasz z Ralway. Więc Ralway to taki serwer, na którym można bardzo łatwo agenta postawić. On automatycznie instaluje się z bazą danych, z wszystkimi możliwymi funkcjami. Jest to szybkie, intuicyjne narzędzie do tego, aby tym agentami zarządzać. Oprócz tego dzisiaj korzystam głównie z Hostingera, który jest partnerem mojego bloga, ponieważ tamten VPS i obsługa tego, jak tworzyć agent w N8N, jest po prostu dużo prostsze, bardziej intuicyjne i łatwiejsze, więc zapraszam też do osobnego materiału, jak zaktualizować sobie N8N w tym systemie Hostingera. Link gdzieś powinien tutaj do filmu się znajdować. Partnerem kanału jest UseMe, platforma dla freelancerów do rozliczeń, Viral Media, produkcja i obsługa kanałów YouTube. Bardzo ważne, to mało prawdopodobne, ale jednak możliwe, że w momencie aktualizacji coś pójdzie nie tak. Jest 99,9% szansy, że nie, ale nadal trzeba to brać pod uwagę. Dlatego jeżeli robisz tego typu update, czy tego typu aktualizację, a nie masz właśnie serwera z backupem, tak jak w przypadku Hostingera, nie możesz łatwo przywrócić poprzedniej wersji, to warto byś wszedł sobie w każdego swojego agenta, kliknął tutaj 3 kropki, następnie go pobrał i na tej podstawie ten plik JSON, który tutaj się pobierze, będzie bardzo łatwy do zaktualizowania, w razie czego pobrania po ponownym postawieniu serwera tak naprawdę zupełnie od nowa. To teraz zaktualizujmy naszego agenta bezpośrednio w Ralway. Po wejściu w Ralway wybieramy naszą instancję, tam gdzie są postawione nasz serwer do obsługi N8N. Raz jeszcze przypomnę, że dzisiaj korzystam z Hostingera, bo tam jest trochę łatwiej. W osobnym materiale też przygotuję materiał, jak zaktualizować sobie w Hostingerze. Tutaj potencjalnie może być kilka rzeczy pójść nie tak, więc mamy tutaj dwie instancje N8N. Jedna worker, czyli ta, która pracuje w tle, wykonuje pewne zadania, i primary, na którym jest ta realna instancja, z której dzisiaj będziemy korzystali. Żeby to zaktualizować, wchodzimy po prostu w 3 kropki. Nie to kliknąłem. Klikamy w 3 kropki i klikamy redeploy. I mamy taki komunikat, czy na pewno jesteś pewien, że chcesz to zrobić. Klikamy redeploy i w tym momencie tak naprawdę to, co się będzie działo, to cała instalacja pojawi się jeszcze raz już z tego Dockera, czyli z takiej funkcji zapisu obrazu N8N, już w najnowszej, najświeższej wersji. Teraz zobaczymy, jak długo to zajmie. Powinno zająć kilkanaście sekund. Zaraz potem będziemy w stanie odświeżyć naszego agenta i zobaczymy, że mamy zainstalowaną najnowszą wersję. A warto robić dlatego, że wraz z aktualizacją N8N pojawiają się różnego rodzaju funkcje, które są bardzo użyteczne pod kątem na przykład tego, że w ostatniej wersji N8N pojawiło się takie rozwiązanie. Dobra, odświeżmy teraz. I po odświeżeniu strony od razu mamy informację o tym, że właśnie pojawiły się nowe funkcje, na przykład Agent Tools i kilka innych ciekawych elementów, które są w środku. No i właśnie dlaczego to jest takie ciekawe, bo na przykład w ostatniej wersji, weźmy sobie tutaj jakieś dowolne workflow takie testowe. Jedna z rzeczy, która teraz pojawia się jako bardzo ciekawa, w momencie, kiedy wejdziemy sobie w takiego agenta, to wcześniej mogliśmy wybrać tylko jednego agenta AI. Nie mogliśmy tutaj na przykład podpiąć sobie drugiego. Mogliśmy oczywiście skorzystać sobie z funkcji OpenRouter, który jest taką aplikacją, ale płatną, która właśnie na tej podstawie ten model będzie nam wybierała. Ale teraz, kiedy utworzymy sobie nowego noda i wybierzemy sobie agenta AI, to on teraz ma zupełnie nowe funkcje. Dobra, zignorujmy to na razie. Czyli zamiast tego agenta musimy podpiąć tego nowego w tej nowej wersji, bo tutaj po kliknięciu plusik możemy wybrać coś takiego jak model selector. I na tej podstawie możemy dodać mu zasady gry, kiedy jaki model ma podejmować jaką decyzję, i na tej podstawie podpiąć nawet kilku różnych agentów, którzy będą wykonywali te nasze zadania specjalne. Na przykład tutaj podepniemy sobie teraz właśnie ChatGPT, a tutaj podepniemy sobie Gemini, a tutaj podepniemy sobie OpenAI, czyli ChatGPT, i na tej podstawie nie musimy korzystać z zewnętrznych płatnych aplikacji, tylko od razu model selector będzie podejmował decyzję, z których rzeczy korzystać. Właśnie dlatego między innymi warto aktualizować N8N. Jeśli budowanie agentów AI Cię interesuje, chcesz dowiedzieć się więcej, jak budować całych master agentów, jak te elementy dzisiaj mogą Ci pomagać, to serdecznie zapraszam do stawiania łapki w górę, subskrypcji. Postaram się przygotować wiele ciekawych materiałów na tym kanale.